Nekki isem-iw Farid, d amdan yettɛicin di ddnub, ttɛiceɣ tudert cwiya-tt kan. Annect-agi yekka-d si lkif ttkeyyifeɣ. Yekka-d si la liberté i ufiɣ, tesma, amek ad d-iniɣ, ufiɣ-d iman-iw ulac anwa yellan akkagi iḥkem fell-i neɣ. Xas yella baba, tella yemma, yella gma, mais ccɣel ki ttidireɣ tudert n yiman-iw. Ulac wi ḥmileɣ ad yili d sselṭan ɣef tudert-inu. Bon, si deg wannect-nni kan, la liberté-nni, ufiɣ iman-iw ma kecmeɣ akked yir iberdan. Kecmeɣ tukerḍa, kecmeɣ lkif, 17 sna lkif. D ameddakel n lkif. Ad keyyfeɣ neɣ ad sweɣ, imir ça va. Ticki ur swiɣ ara neɣ ur keyyfeɣ ara, ttuɣaleɣ ça va pas. Bon, ɛaceɣ-d aṭas n lweqt akkenni, ad d-iniɣ, ɛaceɣ di tukerḍa, ɛaceɣ di yir iberdan. Ad d-iniɣ xedmeɣ-t-id akk. Xedmeɣ-t-id akk. Lḥaǧa tameqqrant akk yekkes ass-nni deg-i d lkif. D lkif am, seg wass-nni i fkiɣ tudert-iw i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, am akken leɛmer keyyfeɣ di lḥayat-iw. Isers-d yiwet n lehna, taɛkemt-nni truḥ akk. Beddleɣ irkelli, mačči d win akk. Umbeɛd fkiɣ tudert-iw i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ttidireɣ tura i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ, mi aql-i ara leḥḥuɣ yid-s. Zik sɛiɣ ameddakel-iw d lkif, tura d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d ameddakel-iw. Lɛaḍima i yisem-is, ad ittubarek yisem-is i lebda. Vraiment, ssarameɣ, vraiment seg wul-iw. Aṭas, ahat akka i d-yettwalin annect-agi. D ayen d-ɛaceɣ ay atmaten i d-ḥekkuɣ. Mačči d taqsiṭ, d ayen d-ɛaceɣ, s tidet. D ayen d-ɛaceɣ di tudert-iw i d-ḥekkuɣ. Heddreɣ daɣen, ahat llan wid yettkeyyifen akka i bɣan ad ǧǧen annect-agi. Vraiment, ay atmaten, ay atmaten s wul-iw, akken yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg-i, ara yexdem deg-wen.